Mira, a ver, välja läks, vastane läks välja. Punasel on 4 punkti, Hannesel on 3. Hannes ei ole varem teinud, see teine ei võitse kogenud. Oot, aga tema pole üldse teinud. Ja ta ei saa teinud midagi nii head. Hannes ei ole varem teinud, ta on lihtsalt vastane on kerenud. Vastane on värjunud. Järgmisel on kolsa võib. Oda, sinna! 4 sekundit. Yeah.